Mo le whaatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo au tau mtau i lunga le tuspa ia, whai tau upo o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manosi u malava, o au au pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu whamaoni, i le malo tu tōtasi o Samoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o utiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le pale mene o Samoa. Ia whesoa soani mai, le atua ia te au. O te whasisila atu li mamalu au fia nei, lo matua fia fia talia ma whamaunia, le filifilia lo fionga le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono au au whai tūla whono. O te whamalo atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa vaia lea, o le talitunuina oe e le whono au au whai tūla whono, i lo tō mai, ma lo le whai tū au. Laua fionga i le ao le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, wa whaamani ai lo filifilia, e pei ona whaia le whono au au whai tūla whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tūla whono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma whapare mene. Ai mai se o le saorotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā tau alumanga uma le whono au whai tūla whono. O te whamaunia, ma langolangoina pule ma ia uma o le whono au whai tūla whono, e pe o tuunga o le whaavae, ma ia inga o tūla whono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono a wau whai tūla whono i a te au. O le au mātau ina pēa i tūre lei uma o tau urumanga, a le whono a wau whai tūla whono. Ia whasoso ne atu le atua i laua fionga le whonga whetalai, ma sui sufono mamalu o le pale mene. I le satini o le mota, na i whatatia le whailonga le pule, i nungo le laulau a whoni.
whaftai.